Ada kisah Yaman. Karena sebenarnya kalau hendak kita mempelajari kisah Rasulullah, itu harus dimulai dengan latar belakang, istilahnya adalah latar belakang kehidupan Sidin di Mekah. Nang asal usulnya Mekah itu tanah kosong. Jadi kada ada orangnya, bahkan rumput sabutik enggak ada. Wadin ghairi dzi zar'in. Lembah, dataran rendah yang tidak ada mempunyai tumbuh-tumbuhan sedikit pun. Itu istilah di dalam Al-Quran. Wadin ghairi dzi zar'in. Tetapi tambahannya inda baitikal muharram. Tetapi di situ ada rumahnya Allah yang mulia, ada Ka'bah. Jadi Ka'bah ada dibangun oleh Nabi Adam alaihissalam, diperintah Allah di situ. Sesudah berjumpa dengan Siti Hawa di padang Arafah. Nah, lalu disuruh baulah bangunan gasan beribadat. Nah, itulah yang pertama-tama inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Pertama-tama bangunan dibangun gasan beribadat. Nah, ialah nang di Makkah alladzi bi Bakkah. Tetapi itu hilang ketika ujar atau banjir Nabi Nuh, lalu hilang habis, tinggal pondasinya di dalam tanah. Nah, itulah kayaknya nang dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Cuma kada ada orangnya lagi, manusia zaman itu kada tahu tuh berapa ribu tahun yang lalu katalah zaman Nabi Ibrahim kosong, bahkan sebelumnya itu kosong karena memang kada ada apa-apa. Banyu kada ada, tumbuh-tumbuhan kada ada, binatang pun adalah binatang lah. Kadanya ada apa nang dimakan, apa nang diminum, jadi dasar padang pasir tandus, kada ada apa-apa. Manusia di mana? Di Yaman. Nah, jadi Yaman itu paling selatan. Jadi paling selatan itu Yaman, di tengah-tengah itu Makkah dan sekitarnya termasuk Madinah dan seterusnya. Terus ke utaranya lagi, nah disitulah kayaknya pulang nang ada, jadi kosong, tengah-tengahnya kayaknya di ujungnya itu Syam ngarannya, di bawahnya Yaman, di atasnya Syam. Tetapi kalau orang Syam itu lain Arab. Jadi nang orang Arab itu adalah orang Yaman. Jadi orang Syam itu lain orang Arab. Nah, apakah ngarannya tak? Orang Syam tipang. Lain Arab, bahasanya lain, bahasanya Ibrani. Adapun Arab yang di bawah di Yaman itu bahasanya bahasa Arab. Sebelum Nabi Ibrahim itu nabi-nabi di Arab. Jadi Nabi Hud, Nabi Saleh itu di Arab, itu di bawah. Nah, mulai Nabi Ibrahim lah nang menjadi nabi di negeri Syam, itu di Syria. Dan zuriat Nabi Ibrahim itu anaknya di Syria. Jadi Arab pamulaan itu itulah, jadi kita jauh sebelum Rasulullah kisahnya, nah supaya kita lebih mengenal, lebih masuk ke dalam kisah Rasulullah atau tahu suasananya, lingkungannya, keadaannya. Asalnya Makkah kosong, itu kada ada apa-apa. Nah, lalu manusia itu nang ada di Yaman. Disitulah nabi-nabi nang diutus Allah sampai wahini nang masih ada dan diziarahi orang, diawali setiap tahun itu Nabi Hud di Hadramaut. Jadi kalau pian ke Hadramaut itu biasa tuh kayaknya dibawa ziarah ke kubur Nabi Hud alaihissalam. Kaum Sidin disebut kaum Samud. Banyak di situ kaum nang terdahulu tuh di dalam Al-Qur'an ada Iram, ngarannya itu disebut Iramadatil Imad lam allati lam yukhlaq mislaha fil bilad. Di situ juga kisah Nabi Saleh tadi dengan untanya. Makmur, kaya raya negaranya Bahari. Karena di situ ada satu bendungan yang disebut bendungan Ma'rib. Jadi lalu tanahnya subur. Tetapi fakafarat bi an'umillah. Lalu imbahnya kayak itulah rata-rata manusia bila sudah makmur, maksiat, kafir, lalu disiksa oleh Allah.
Jadi di antara siksaan yang terjadi pada zaman itu salah satunya adalah yaitu hancurnya bendungan Ma'rib. Saddu Ma'rib tadi jadi bendungan itu hancur. Jadi tenggelam apa mulaannya banyak itu banjir bandang. Gara-garanya Allah Taala luar biasa kuatnya gonalnya bendungan itu. Nang mah hancurnya apa? Tikus. Ajaib. Hancur, tikus saja tentara Allah Ta'ala tuh menghancurkan, lalu bobol bendungannya, jadi banyak matian. Sesudah mati kebanjiran apa? Kakaringan, kemarau, lalu kelaparan. Duit banyak aja, emas banyak, perak banyak, tapi kada denang tanaman, kada denang tumbuhnya lagi, kelaparan. Nah, kayak itulah kisahnya tuh. Itu kisah nabi-nabi yang terdahulu tuh, umat-umat nabi terdahulu. Lalu masing-masing mengungsi. Jadi masing-masing kepala keluarga itu membawa pindah. Nah, jadi disitulah terpecahnya asalnya berkumpul di Yaman lalu pindah. Ada nang ke Irak pindahnya. Ada nang ke Syam dadah. Nah, salah satu daripada suku yang berpindah itu adalah disebut Bangaran Bani Jurhum. Nah, jadi Bani Jurhum itu pindah mencari tempat nang ada banyu, kemudian ada kawa berusaha, bertepatan kurang lebih dengan perjalanan berangkatnya Bani Jurhum dari Yaman menuju ke utara. Belum tahu lagi kemana tujuannya. Pada saat itulah Nabi Ibrahim alaihissalam itu membawa bini Sidin Siti Hajar dengan anak Sidin yang masih bayi Nabi Ismail alaihissalam atas perintah Allah Subhanahu wa taala diletakkan di samping Ka'bah. Nang cuma pondasinya aja deh. Pondasinya pun ada di dalam tanah. Jadi kata kalian cuma, jadi itulah nang ujar Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam Al-Qur'an, Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Sementara bini nang saikong itu ditinggal di Palestina, ngarannya Sarah. Balain berdua nih lain benar. Sarah itu wanita paling cantik. Adapun Hajar itu budak. Lawas kawin kada beisian anak. Lalu Siti Sarah juga nang menyuruh, amun anu gagawayan pian kawine si galuh nah. Mudahan pian dapat zuriat. Ayo ujar Nabi Ibrahim. Lalu dikawini, lalu beisian anak, suka benar. Sekali sudah melihat orang beranak, cemburu. Isa kalinya kan zaman juga. Nah itulah nang Allah menyuruh pisah tadi, sudah pisah. Kayak itu kisahnya tah. Kayak itulah keadaannya tah. Sekali diperintah tapi dibawa ke Mekah. Lalu diandak di situ. Sudah diandak di situ diturunkan Siti Hajar, diturunkan Nabi Ismail, langsung bepaling Nabi Ibrahim. Bebulik menuju Palestina. Kiau-kiau Siti Hajar nah kada disahuti lagi. Nak mana pian kada disahuti. Lalu penghabisannya dipingkuti bajunya. Baju Nabi Ibrahim. Lalu kata-katanya kayak ini aja. Apakah ini perintah Allah? Allahu amaraka bihadza. Allahkah yang menyuruh pian meninggalkan kami berduaan di sini? Faqala na'am. Ujar Nabi Ibrahim, ya, aku perintah Allah. Idzan la yudayyi'ana, itu kata-kata Siti Hajar. Idzan la yudayyi'ana. Kalau Allah memerintah silakan pian bebulik, Allah kada batah membiarkan kami, kada batah menalantarakan kami. Ujar tu jaka bahasa kita sabutul aqua banyu sakantungan halus kurma. Itulah nang ditinggali oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tinggalkan perjalanan sabulan tuh dari Makkah ke Palestina tuh perjalanan sabulan bawa unta nang laju.
Kada ada harapan babulik lagi itu, biar babulik pulang berarti 2 bulan akan datang tuh sampai babulik pulang 2 bulan hanya sampai hanya betamuan pulang. Tetapi ini satu pelajaran gesan kita tah. Kalau ay laki meninggalkan misalnya. Ada aja Allah Ta'ala. Allah kada menyia-nyiakan kita. Rajaki Allah juga nang memberi. Nah, memang beberapa hari kemudian saapa aja maimit tuh habis lah, sehari 2 hari 3 hari habislah sudah makanan. Nah, lalu nang usaha ya, walaupun tahu tadi Allah nang menjamin rezeki, cuma berusaha makalahan. Nah ya usahanya kayak apa? Kada ada nang ditanam, kada ada banyu, kada ada tumbuhan kayak apa? Ya beli lihat aja kalau ada orang lalu kah napakah. Itulah nang buka naik ke atas gunung Sopa. Dilihat di atas gunung Sopa kada ada apa-apa. Sejauh-jauh mata memandang pasir. Dilihat di situ cuma ada sebuting pulang gunung nang kada terlalu tinggi, Marwah. Buka ke situ. Naik pulang dilihat-lihat kada ada, terduduk di situ tak. Apa namanya? Kalau ada sudah di sebelah situ pulang buka pulang ke Sopa. Itulah bulang bulik sampai 7 kali berakhir di Marwah. Anyar kegenangan anak dirabahakan di keandakan data. Nah pada saat bolak-balik itulah malaikat Jibril datang, lalu dengan sayapnya Jibril itu ditabuk oleh Jibril atas perintah Allah, maka memancarlah air tepat di kaki, di batis Nabi Ismail alaihissalam. Jadi babulik dari Marwah sekalinya banyak memancar di antangan batis anak. Yanang di pasir dikumpulkan, ditahan supaya jangan sampai layau, jangan larut. Seandainya jika ditahan oleh Siti Hajar, maka di Mekah itu akan menjadi sungai yang sangat besar. Cuma bagus saja juga ditahan tadi jadi sumur Zam-Zam akhirnya. Jadi ini pertama sabuting di situ kita tahu di situ ada kisah sumur Zam-Zam. Dan kita tahu ada di situ Bukit Sofa, Bukit Marwah. Dan di situ parak situ juga ada pondasi Ka'bah. Nah lalu karena beberapa tahun, kadang beberapa hari, beberapa bulan lagi, beberapa tahun kemudian hanya karena datang Nabi Ibrahim alaihissalam. Sudah kawa mendangani begawian. Nah kawa disuruh sudah, jadi entah umur berapa itu. Hanyar datang. Pertama bertemuan anak sudah, ya mungkin 8-9 tahun kawa di apa? Kawan mencari kayu jaka kita. Nah cuma tadi imbahnya sudah dikumpulkan banyak tadi oleh Siti Hajar. Pada saat itulah kisah napa tadi Bani Jurhum lewat di situ. Bani Jurhum itu pertama-tama melihat burung tarabangan dan turun ke tanah. Itu tanda bahwa di situ ada banyak. Nah melihat burung, nah tuh ada banyak. Nah itu kalau pindah di tengah padang pasir juga nih lihat ke atas tuh melihatin apa? Melihat burung kemana burung terbang, situ ada banyak. Nah lalu diiringi arahnya itu tadi, disitulah bertemuan. Sekalinya ada 2 orang di situ, ada seorang ibu dengan anak bayinya. Nah di higa sumur tadi, itulah nang di kadada makanan jadi minum itu aja. Nah cuma itu sampai saat ini. Zam-zam itu bukan hanya menghilangkan haus tetapi menganyangi. Jadi amun kadada makanan itu tahan dengan minum zam-zam. So banyak-banyaknya minum kanyang. Itu kelebihan air zam-zam. Jadi wallahu alam entah berapa hari itu nang zam-zam itu aja kurma jelas habis, sudah tinggal zam-zam itulah lagi makanan dan minuman Siti Hajar dan Nabi Ismail. Nah, orang Jurhum ini adalah orang-orang nang baik. Nah, kadang nang melihat ada bibinian, ada kakanakan langsung ke situ diambil banyu, apalagi atau direbut kan enggak. Mereka minta izin. Bolehlah kami minta banyu di sini dan karena kami bayar harganya. Kami hendak umpat memakai banyu di sini dan kami akan menukar. Itu awal-awalnya tuh. Jadi itu akhlak nang baik tuh. Kadang minta apalagi merampas kadang. Jadi di situ ada Hajar aja kita. Lalu akur ujar Siti Hajar. Nah, jadi gawian apa bajual banyu zam-zam. Kada tahu berapakah saimbir, berapakah sajirigen gitu.
Nang orang Jurhum tadi karena berduit ada, itu menetaplah di situ masing-masing baulah rumah di situ. Karena tadi di Yaman kada kawa didiami lagi pada saat itu. Nah itulah awal-awal kayaknya penduduk Makkah nang pertama. Nah kisahnya nang pertama datang tadi yaitu kisah penyembelihan Nabi Ismail itu kayaknya kisah itu sudah mulai ganal. Kemudian kisah datang nang kedua itu diperintah untuk membangun Ka'bah. Kayaknya ada lagi datang itu kisah Nabi Ismail sudah kawin. Nah, jadi beberapa kali memang Nabi Ibrahim itu datang. Dan di antara kisah yang penting tadi ya adalah ya salah satunya adalah kisah penyembelihan itu kita peringati aja insyaallah tahu aja kisahnya itu kisah hari raya Idul Adha. Anta masuk di situ karena ada melontar. Ya kalau lah itu di Mina berarti itu. Perintah untuk mendirikan kembali Ka'bah. Nah lalu disitulah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail sudah ganal, sudah remaja lah, mencari batu-batu di Makkah itu dikumpulkan, diangkut berdua lalu disusun. Itu keistimewaan daripada ilmu orang Palestina, orang Syria atau orang Syam, maulah bangunan dari batu. Jadi bangunan dari batu itu adalah keterampilan yang datang dari negeri Syam. Adapun orang Yaman itu kalau baulah bangunan itu dari tanah, kabisanya. Kada bisa baulah dari batu. Jadi itu bedanya orang Yaman lawan orang Syam. Jadi nang membangun Ka'bah itu ilmu datang dari Syam, dari Palestina. Karena bila kata-kata Syam itu ya tadi berarti adalah Palestina, kemudian Lebanon, kemudian Syria, kemudian Jordan. Kalau ini 4 negara. Dibongkar dicari oleh Nabi Ibrahim ada batamuan kawaid, ngarannya kawaid itu tadi ya pondasi nang dahulu. Nah disitulah dibangun. Jadi kayaknya aja di mundur Nabi Ibrahim ada batu berjejak di situ. Meniring-niring bahasa kita tah. Nah melihat pasnya segi empatnya pas saja tingginya rata aja kah. Kayaknya makin benaik batunya nang kadirian Nabi Ibrahim tadi benaik juga. Itulah nang menjadi maqam Ibrahim. Sampai wah ini ada batunya. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ada disebutkan di dalam Al-Qur'an. Jadi itu sejarah maqam Ibrahim. Itu tempat Nabi Ibrahim berdiri untuk melihat-lihat sambil membangun tadi. Sampai tuntung kekurangan sabigi batu. Jadi ada lagi belubang, belum ada batunya, disuruh Nabi Ismail mencari. Cari lagi sabigi, nang ganalnya, nang kainnya kada ada nang pasnya tadi, jadi di lain cukup, sudah di situ kurang kada ada nang pasnya. Mencari Nabi Ismail tak keliling sampai jauh. Ada lagi nang pas ukurannya dah. Babulik pada hebah kada ada bah. Ujar Nabi Ibrahim sudah ada. Nah, sekalinya datang di mana pian nang menyuruh ulun mencari, ulun kada batamuan pian nang beranai maka dapat di mana? Allah Ta'ala mengirimi batu datang dari surga. Batunya putih dan pas diandak di tempat nang kosong tadi. Itulah kisah kaina menjadi Hajar Aswad. Jadi dahulu batunya ganal sabigi putih. Tapi kaina ada kisah yang akan datang itu pecah tadi, tak tinggal beberapa nang kawa diselamatkan. Sampai wah ini itu masih ada lagi, cuma tinggal beberapa biji aja lagi nang halus-halus. Nah itulah nang ada dan warnanya berubah jadi hirang, ujar Nabi itu karena dosa manusia. Jadi kira-kira bahari kada Hajar Aswad tulah putih itulah Hajar Abyad. Nah itu kisah tak. Jadi makin tahu kita kayak itu kisah Hajar Aswad, itu kisah Ka'bah, itu kisah sumur Zam-Zam, itu kisah maqam Ibrahim, Safa, Marwah. Nah sementara di Palestina sekalinya Siti Sarah meminta kepada Allah supaya diberi anak, lahirlah juga di situ anak, yaitu Nabi Ishak alaihissalam. Nabi Ismail akhirnya kawin dengan perempuan dari Bani Jurhum.
Kisahnya sampat 2 kali kawin. Nah, gitu. Kawin nang pertama dengan bibinian nang penyarikan. Pemamayan. Banyak mengeluh. Nah, itu aja istilahnya, mungkin nang lebih tepat tadi. Banyak mengeluh. Kada mau nyamannya, ada aja nang kada pas tas. Nya panas, galo, hujan, galo. Napa aja, ini ada aja nang kada, kebanyakan mengeluh. Itu kisah Nabi Ibrahim seorang tuh nang udah hilang dah. Cuma kada bapadah nih pada mintuha nih kada tahu, mintuha kada tahu. Lawan Siti Hajar aja nang tahu nih, lawan Nabi Ibrahim kada tahu. Jadi tahu Nabi Ibrahim sudah kawin, tahu rumahnya, datangi kan sakalina ada nang bini. Ya tadi betakon kayak apa keadaan laki ikam. Ya tadi hilang mengeluh aja tadi, kada ada nang nyaman. Napa apakah dia? Padahal kan aku bepasan. Bukan kada mahadang artinya atau hendak bulik, padahal kan tadi ada orang bilang ngarannya Ibrahim. Pasannya sebuting aja nih nah. Watun jejak ke bahasa kita tuh watun nih nah kada pas jangan ganti. Itu aja. Jadi kisahnya menyadatang Nabi Ismail nih datang, lah bagi saya gini nang kakak itu kan sambil bawa mamai aja. Tadi ada orang siapakah mau datang, ngelain aja menyuruh mengganti watun. Ujar Nabi Ismail itu abahku. Dan arti menyuruh mengganti watun itu artinya menyuruh mengganti bini. Dicerai, ditalak oleh Nabi Ismail. Lalu kawin pulang dengan bibinian nang kedua. Nah ini bibinian nang sabar. Nah ini pelajaran aja kesan kita nah. Kita nih hendak watun pertama, watun kedua. Jadi, jangan banyak mengeluh. Ini nangaran dunia ini kada ada nang nyamannya. Dunia ini daru balwa. Ada aja kaluhannya tuh, ada nyenang kada ada kaluhan tuh di surga. Banyak berduit misalnya tulah kehendak bagi orang yang kada banyak berduit. Punya sudah banyak berduit itu apa kah kaluhannya? Alih aja banyak berduit ini maling ulang. Orang hendak berhutang ke sini aja minta sumbangan ke sini, muyak benar. Nya kada ada nang nyamannya, susah kada nyaman juga, sugih kada nyaman juga. Garing kada nyaman juga, sehat kada nyaman juga. Tahu lah kan? Garing merasa aja sudah nang sehat napa pian ada bisan orang garing di rumah kakar disuruhnya nang garing itu aja macam-macam muyak aja enggak ada aku. Nya ikam sehat aja nang garing. Kada nyaman. Berduit kada nyaman kan? Kada berduit kada nyaman, sehat kada nyaman, garing kada nyaman. Bungul kada nyaman, alim kada nyaman. Kakar didatangi orang macam-macam napa apa pintaan takunan. Bungol tapi kada nyaman juga, cara kada tahu. Walhasil ad-dunya daru balwa. Dunia ini kada nyaman. Dan jadi nang ada napa sudah tarimalah apa adanya, sabar ya. Kalaulah ketika kita dapat bala syukur, ketika dapat nikmat ridha dengan apa nang ditentukan. Nah kayak itulah keadaan bini Nabi Ismail nang kedua. Jadi bila masalah kekurangan ya kada apa-apa, biasa aja lah nang ngaran. Hidup di dalam dunia ini ada takana di atas, ada takana di bawah, ada takana banyak rezeki, ada takana kurang. Kayak itulah dipandiri oleh Nabi Ibrahim nih pina syukur aja nang ada tadi tuh menyukuri, apalagi isian laki Nabi. Padahakanlah aku kada mahadang, padahakan lawan laki ikam. Aku bilang satu mat aja, ngaranku Ibrahim. Watun ini bagus benar, jangan diganti-ganti lagi. Itu aja pasang. Watun bahasa kita telah, kalau di dalam kitab tuh atabatul bab, atabatul bab itu bahasa kapuh watun. Nah sesudah tuntung membangun Ka'bah, turun perintah daripada Allah Subhanahu wa taala supaya Nabi Ibrahim naik ke atas Ka'bah, memanggil manusia untuk berhaji. Jadi haji itu diperintah Allah itu pertama-tama kepada Nabi Ibrahim untuk menyeru. Ujar Nabi Ibrahim, "Seapa ada suara ulun ya Allah?" Ujar Allah taala, "Alaikat da'wah
wa alayyal balagh. Tugas ikam itu menyeru, tugas ulah menyampaikan. Nah, kayak itu. Itulah di dalam Al-Qur'an, wa adzim finnas bil hajj. Umumkan kepada manusia, seru manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Dan langsung Allah nang menjamin, ya tuka rijalan. Mereka akan datang bajalan batis. Wa ala kulli dhamir, dan yang berkendaraan. Jadi ada nang berjalan batis, ada nang bertunggangan. Ya'tina min kulli fajjin amiq. Mereka akan datang dari pelosok-pelosok yang jauh. Dan sampai di mana aja seduniaan datang. Jadi naiklah Nabi Ibrahim ke atas Ka'bah, lalu diumumkan, wahai manusia, Allah memerintahkan kalian untuk melaksanakan ibadah haji. Jaka bahasa kita kayak itu. Pengumuman. Allah menyampaikan, didengar oleh seluruh manusia di dunia suara Nabi Ibrahim. Cuma ada nang tabuka dadanya. Bahkan disebutkan itu sampai ke alam arwah. Jadi arti alam arwah itu nang belum ada manusianya lagi, masih di dalam arwah mendengar. Dan disitulah kisahnya mereka itu menyahut panggilan Nabi Ibrahim itu dengan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Ada nang 2 kali aja mendengar, menyahut kedua kalinya, ada nang 3 kali mendengar, menyahut ketiga kali. Itulah kisah, ada nang sekali bahagia, ada nang 2 kali, ada nang 3 kali. Ada nang kada mendengar. Dan kita mendengar dan menyahut. Cuma kadang-kadang nang diwajibkan beritaan bang nang mampu aja itu. Cuma kayak itu kisahnya atau kisah kewajiban haji itu. Jadi Nabi Ibrahim tadi nang menyeru. Lalu mulai saat itulah berbondong-bondong kurang datang. Lalu Nabi Ismail lah nang melayani. Jadi Nabi Ibrahim boleh pulang ke Palestina, Nabi Ismail lah nang melayani orang haji. Disiapkan diantaranya minuman. Jadi panitianya Nabi Ismail menyiapkan minuman dari air zam-zam tadi. Jadi gratis, nilainya haus minum. Sampai begini nilainya kita tawaf main apa-apa di dalam Masjidil Haram itu, di luar nangaran zam-zam itu terus siap dan gratis sampai begini. Kayak itulah diterusakan oleh sesudah wafat Nabi Ismail, disambung oleh anak-anak sidin dan cucu-cucu sidin seterusnya.